Хәйерле көн, йәмәғәт! Барығыҙға ла һаулыҡ, сәләмәтлек, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр, ҡыуаныҡ, ҡыуаныс теләйем. Һәм дә шулай уҡ бына яңғыраҡтарға үҙҙәренең парларын табып, үҙҙәренең ишләрен табып, һау сәләмәт ғаилә ҡороуларын теләйем. Бары киләсәк үҙебеҙҙең телебеҙ, үҙебеҙҙең милләтебеҙ өсөн ҡул төрлө яҡлап тырышырға, ижтиһад итергә насип итәйек, насип булһын. Өмөтлөлөк, өмөт ул бөтәбеҙҙә лә бар. Һәм дә шул өмөтөбөҙҙө ысынбарлыҡта ҡулланырға тигән. Менә һеҙгә күреп тораһығыҙ, менә беҙ йәштәр, Аллаға шөкөр, баралар. Бына ошо беҙҙең телебеҙ өсөн, милләтебеҙ өсөн һәм дә аманатыбыҙҙы ныҡлы рәүештә һаҡлап ҡалыр өсөн ныҡ йән-тәннәре менән ижтиһад итәләр. Аларға эшләрендә шул уңышлыҡтар теләйем инде. Һәм дә менә йәшләр менә көслө рухлы булып үҫһеннәр. Ошо төрлө аламалыҡларҙан арынып, ошо сәләмәт тормошҡа ижтиһад ҡылһыннар инде. Менә дин ул кешене таҙалыҡҡа, паҡлыҡҡа, таҙалыҡҡа, паҡлыҡҡа өндәй. Шуның өсөн дә менә дин эш диндә генә түгел, менә кешенең кешелекле булыуында. Әгәр ҙә һин кешелеклеһең икән, шул ваҡытта ғына һин шул милләтең өсөн һәм дә ерең өсөн, илең өсөн ижтиһад итә алаһың. Тағы ла менә Аллаға шөкөр, менә беҙҙең ниләр бар, ана оҫтабикәләр бар бит инде. Менә төрлө менә беҙҙең бәһлеүәндәр, ниләр бар. Уларға шул көс ҡеүәт бирергә һәм дә менә оҫтабикәләргә шул тел, татлы тел һәм дә кешелеклелек һәммәбеҙгә лә менә шул тағы ла ҡабатлап әйтәм, кешелекле булыу иң мөһим сифат. Кешене кешелә менә яҡшы сифаттарҙы күрә белеү. Һәм дә менә кешеләр менән, дуҫлар менән дә менә мөғәлләмә ҡылған ваҡытта уның артынан үткәнен тикшерергә ашыҡмайыҡ. Менә беҙҙең Айрат ағай Дилмөхәмәтов бит инде, һеҙ беләһегеҙ, барығыҙ ҙа күреп тораһығыҙ. Ул бит инде етди эш алып бара. Һәм дә уға ла шул эшендә дә киләсәктә минең дә ҙур өмөтөм бар инде шул беҙҙең ошо илебеҙҙең етәксеһе булыуында. Һәм дә менә ошо Хәбиров ағай ҙа менә ҡарап тороуға бик етди, әүҙем. Мин дә ышанысымды аҡлар тип өмөт итәм. Ошо ниҙә беҙ телебеҙ өсөн дә тырышлығын һалыуын өмөт итәм. Һәм дә ошо сәләмәтлек, сәләмәт тормош ҡағиҙәһенә лә ныҡ таянһа ине. Һәм дә шулай менә ғәҙеллек мәсьәләһендә лә менә төрлө күреп тораһығыҙ бит инде, менә нимәгә әле менә кешеләр бит инде ғәҙелһеҙлек тигән ныҡ хөкөм итә. Ғәҙелһеҙлек ул иң беренсе мин-минлектән алып китә бит инде. Кеше мин тип башлай икән, кешеләр ни күрә алмай инде. Кешеләр менә яҡшы сифат, йәғни менә әйтәйек, менә кеше күтәрелеп китте икән, менә кемдең арҡаһында үҫә төшкәс, ал онота кем өсөн, кем арҡаһында шулай күтәрелеп китте, һәм дә үҙендә арта башлай мин-минлек, мин үҙем тип. Шуның өсөн артыҡ шашынмағыҙ. Һәм дә әммә шулай уҡ кешене үҫтереүгә лә ярҙам итеү ул беҙҙең мөһим эш. Кешегә этәреш көс бирергә кәрәк. Бына әйтәм бит, менә яңғыҙ йәшәүселәргә менә парларҙы табышырға тырышырға кәрәк аларға. Сөнки аларҙа ҡыйыуһыҙлыҡ та булыуы мөмкин. Шуның өсөн дә алар ҡыйыуһыҙланып та китеүе бар. Шуның өсөн дә таба алмайларҙыр инде. Шуға аларға бөтәһен лә шул ғаилә мөнәсәбәттәрен ҡуҙғатыу мәсьәләһен ҡул өҫтөндә тоторға кәрәк. Кемдәр менә хәлләре бар инде, шул шуларға әйтәм, ярҙам итергә кәрәк менә яңғыҙҙарға. Бына бит инде Аллаға шөкөр, менә төрлө менә ниләр ойошторалар, менә кисәләр, менә осрашып танышыу тигән. Шунда менә барып күрһәтергә ине. күрһәтер кәрәк. Нисек танышырға, нисек нитергә. Тик ул урында тағы шуныһын әйтәм, менә танышыу ерендә менә көслө менә спиртлы эсемлек бер үк алмаҫҡа ине. Спиртлы эсемлек, я менә шуның һымағыраҡ ниләрҙе алмаҫ кәрәк ине менә танышыуларҙа. Етди мәсьәләлә етди булырға кәрәк. Әгәр ҙә һин килгәнһең икән танышырға, иң беренсе сиратта менә ҡыйыу булырға кәрәк. Ул эсемлек менән түгел, ә үҙеңдең күңелеңдә төптән уйлап нитергә кәрәк. Шуның өсөн менә киҫә ҡалынлығы ла бик мөһим. Шунан менә тел, телеңдең дә менә татлы телле булыуға белергә кәрәк. Оҫта һөйләргә кәрәк. Шул ваҡытта менә ҡатындарҙың менә йомшаҡ нескә күңелдәрен тибрәндерә белергә кәрәк. Артыҡ ҡағылырға кәрәкмәй. Тағын һорашҡан ваҡытта ла тағы ла төптән теге ниһенә ҡағылырға ярамай, яралы яраһына ҡағылырға ярамай ҡатындарҙың. Өҫтә менә нитеп менә нескә күңелле әйтәйек, менә ханым һеҙҙең менән мөмкинме нитергә тип шунан башлап китергә кәрәк. Йә, ханым сибәркәй, һеҙҙең менән мөмкинме? Минең теләгем бар инде. Үҙең тураһында һөйләп китергә кәрәк. Бына мин шулай, бына артыҡ маҡтанмайынса, маһаймайынса, шул тиклем ниһем бар, былай итеп һөйләргә. Тәҙә ҡапыл ғына нитергә түгел, һорашырға түгел, ҡатындарҙан үҙеңде турала һөйләп, һөйләп, яйлап ара-тирә ҡыҫтырып ебәрергә мөмкин. Артыҡ баҫым яһамай ғына ҡатындар, ҡыҙҙарға. Миңә шундай ҡатын кәрәк, бындай ҡатын кәрәк тип түгел. Әгәр ҙә һиңә насип ителгән икән, ал һинең яйлы булыуы мөмкин. Шуның өсөн менә берегеҙгә лә һаулыҡ, сәләмәтлек, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр теләйем. Ғаилә именлеге, ғаилә татыулығы, туғандар татыулығы, туғандар менән туғанлыҡ ебен өҙмәйенсә арттырып, күбәйеп йәшәргә насип булһын бөтәгеҙгә лә. Ярар.